te näete juba siukest introklippi, siis ilmselt te teate, et mingi jama on ja mehed sõidavad käruga jälle kuugi. MT-shopi bussiga taaskord. Te olete kõigesti asjadest aru saanud. Käru on ka järgi ja me sõidame küll nagu just kui linnast välja, aga tegelikult me sõidame teise linna otsa. Ja kuna kell hakkab saama Tallinnas 4-5 lähedale, siis ei ole üle, siis ei ole mõtet läbi kesklinna trügida sinna Nõmmele. Et lihtsam on teha väike aas ja minna ringiga läheneda Nõmmele. Kui käru taga on, siis on mingi frakk, mis ei sõida ja mis on legoks, et lähme vaatame, kas me seal koha peal ka filmida saame midagi või ei saa. Et selle pärast, seal on ka mingi drifti mehed ikkagi, Eesti meistrid, semiprogressi mehed on seal. Neil on ka seal mingid salaprojektid kraasid, mida näidata ei tohi. One eternity later. Vaata, mehed googeldavad siin, kui sodavalt 350 setti saab. Mis värksin üldse on, meil aeg ei olnud seal Simon poisi juures filmida, me käisime Simoni juures, kõige kõvem JDM-i järikas siin Eesti maamuna peal. Ja me tõime terve aluse teie, ma ei tea, kas võib öelda kräppi või. No äkki see kräpp ei ole, sellepärast, et vaata, prügi seest võib kunagi leida ka pärle. Oh, vaata seda kepsu. See peaks hea keps olema. Ma ei mäleta, mis tootja ma see oli. Ja see kolb võiks ka hea kolb olla. Männli kolb. Kannatab boosti. Ja ma ei tea mitu, siin on mingi topeltblokki kaaned ja ma ei tea mitu kepsu ja kolbi ja me ei tea üldse siin mingi ajalugu, mis siin juhtunud on. Simon ei teadnud ka väga palju, ta ostis selle, sai ühe teise autoga kaasa, ühe andis mulle ühe, et see endale ärimeste värk. Ja siin on, tundub ta kuus vänt võlv ja mingid ka tükke ägedaid ja kaks kepsu on välja võetud ja ma ei tea üldse, mis siin tehtud on, et kas see on nagu töötanud siukse sisugus auto või ei ole. Jah, kuusite sõna õigesti, auto. Lähem piilub välja korra. Ega siis tühja mootorit ei ole mõtet niisama osta. Et ma läksin mootorit ostma, aga lõppes sellega, et ma ostsin ikkagi terve selle komplektse auto ära. Või noh, kui komplekt need on, see on suurte meeste Lego. Ühe käigukasti saime juurde veel. Noh, me planin ikkagi selle auto sõitma panna. Nii. Ja siin oransi. Tähendab, ei ole oransi. Valge kõrval on must. Kuule, musta hästi ei olegi olnud. Musta värvi, täitsa musta nagu originaal musta. Näeb peletis välja, kuule, kas tange näeb juba parem välja kui mu võistusootol ju. Selle peaks ära varastama sealt. Ja seal on veel mingid huvitavid tükke. Niimoodi, et läheme tuppa tagasi külmpeljas. Ja otse loomulikult ma vaatsin selle musta iluduse car vertikali ka. Mis ta näitab ja siin on isegi pildid. Ja tuleb välja, et see on samamoodi USA ajalooga pill. Ega ta väga palju sellest oransist ei erinegi. Siin on oksjoni pildid nii-öelda, näha milline ta siis oli, äge kroom velg oli, stange tundub, et on sama, ma vaatan siit ühe pildi pealt, et see kahjustus, mis on selle stange peal on ka olemas, seda ei ole siis vahepeal vahetatud ja salong on ka valge, juba natuke tükkideks võetud, iste on ka pildi pealt näha sama kulunud nagu ta oli, üllatusi ei ole, me näeme siin, et automaat on, käigukangi nupp on ära varastatud. Ja eks need Oksoni autod siuksed on, et ta on mitu korda Oksonil olnud samade piltidega, siin on siis näha kuupäevade järgi. Et car vertical on siuk abimees, et alati kõigi autode kohta muidugi fotosid ei ole, aga kui nad on kuskil Oksonil portaalis või müügis olnud, siis on suur tõenäosus, et need fotod on ikkagi olemas. Läbisõitu näeb, mis on väga, väga palju sissekandeid on siin millegi pärast siis läbi aastate, et mingitel aegadel ei olegi väga palju sõitnud. Ja siis on need tiitlid ka siin, et kas auto on maha kantud, kas teda võib taastada näiteks või mitte. Erinevas riigis on need seadused erinevalt, et selle kohta saab siin lisainformatsiooni lugeda. Ja selline ongi car vertical. Näha on, et Ameerika Ühendriikides on siis kahjustused olnud ja siis ta on ringiga Leetu jõudnud. Ja Leedust jõudis ta Eestisse ühte kohta ja Eestist ühest kohas jõudis ta siia kohta ja nüüd ta on minu käes. Võt, car vertical on siuke hea asi, niimoodi, et kasutage kindlasti vampiiro sooduskoodi, säästate natuke raha endal selle raportite saamisel ja võibolla näete midagi head või halba, mis paneb teid ümber mõtlema autode ostude puhul. Nii et me tegeleme jälle mingisuguse, no Karel tegeleb mingisugust, ma ei tea, mis kõrdi viguritega. Plaan on see, et originaal, mida oransi mootor oli, nagu nii vänt on tegemises, ja ma oleks teinud nii boosted kepsudega mootori sinna, siis siin on natuke rohkem tükke, mis kannatab rohkem jõudu niimoodi, et ma saaks teha veel parema varu mootori nii-öelda päris autole. Selles on see idee ja see kõik, mis siit üle jääb,
häid tükke veel. Need paneme kõik kokku, siit saab ka kaks mootorit kokku panna ja me paneme selle musta ka sõitma ja ilmselt musta saab keegi ära osta. Nii et kunagi see video välja tuleb, hit me up in DMs või mailid Karel või vampiira@kontakt.com või ma ei tea, mis need on, vaadake järgi kodulehe pealt. Seal saate mörtsi ka osta. Kalendrid on veel ilmselt, või mingi oske kalendrid. Ja siis me saame edasi üks pulli teha. Aga võtame siis lahti, ma ei pane teha niisama kokku, siin on vaja puhastada igast asju teha. Et ma näen, et siin on veesärki on pandud mingisugust, ma ütleksin, et leke peatea moodi asja. Sellepärast, et siin on nagu väga palju mulda, et see ei ole nagu okei, see on vaja kõik ära puhastada. Ärge pange leke peatajat, näed, siin on ka see leke peatajat, vaata, mis see teeb. Näete, see on siuke kõdi. Ja ütle mulle, kuidas te saate jahutussüsteemis kõik selle kõdi pärast kättena. See ei ole... Ärge teeki, kui blokiga on, et tihend läheb katki, tuleb ära vahetada. Või kui mõni kummi tihend tekib, tuleb ära vahetada flants. Ärge pange jahutussüsteemis ükkus lõga, näete, mis see tekib. Tekivad siuksed kuredi kile asjad siia. Ja siis teil ujub kõik see ringi jahutusvedelikus särgis. See sama, siis ta läheb salongi radikasse, jahutusradikasse ja teil on jahutussüsteem ütleme niimoodi, et häiritud. Võtame need kepsid ja kolid välja, siit vaatame, mis nägu või tegu siin veel toimub. One eternity later. Kaua on aega mööda läinud, sellepärast need klipid, mis te nägite, olid vanad. Need said filmitud enne jõulu. Kui Simon tahtis, et ma ise endale jõulukingitus ostaks, mis on mul selja taga seal, see suurte meeste lego, nagu me rääkisime. Ja ma ei ole kaks nädalat kaamerat käes hoidnud, ma ei oskagi hoida, kuidas see käib, sellepärast mul on puhkusel on. Ja nüüd me hakkame tootma selle aasta uut materjali peale, nii et halb hakkab. See varuosa hunnik, mis on järgi jäänud, noh, siit on veel kasulike asju võtta, aga ta on vähenenud. Ja vahepeal on nokitud igast asju ja see must peletis on tuppa aetud. Et seda mootorit me panime siin jupi kaupa enne jõulu kokku ja peale jõulu kokku ja täna ja uuel aastal ja et selles mõttes, et seda VQ mootori ehitust olete nii palju näinud, et ma vist ei viitsi seda enam näidata ja ma arvan, teil ei ole seda põnev vaadata, kus me seda kokku paneme, sellepärast, et üks mootor on veel vaja kokku panna. Oransi mootor on ka vaja kokku panna, see on musta mootor ja tegelikult selle mootoriga oleks ka vaja teha asju ja vaadata üle, et kõik on täie tervise juures. Niimoodi, et me võime öelda, et täna vist me veel on VQ-ekspertid kaibu. Mõni on pandud kokku lahti. Aga mis siia läks siis? Põhimõtteliselt siin on häid tükke ja siin on palju stock tükke. Siia jäid originaalkepsud, originaalkolvid, uued saaled originaalid. Siis põhimõtteliselt on tiku, kaane tiku, need kinnituspoldid on arpid, uued kaane tihendid, siia jäävad torukollektorid. Ma ei tea, mis siin veel tuuningut on. Mul kõike peast ei mäletagi, siin on nii palju ehitatud. Kõik on siis öelda üle vaadatud, ehk minu üle jäänud võistlustükkidest, nagu parimad tükid on siia kokku pandud. Uus õlipump on siin. Siin on uus kettiliini asjad. Ma ei tea, kas 100% kõik uued. Sellepärast osad uued tükid olid autoga kaasas ja osad on minu tükid. Sellepärast mul ongi siin natuke segadus. Ja mis ma siit ära võtsin sellest mootorist siis? See oli vist kunagi turbomootor. Me eeldame selle järgi, et siin on... ägetad siis kepsud ja kolvid, mis lähevad oransi mootori sisse, et teha siis nii-öelda selleks hooajaks 2024 igaks juhuks ka varumootor, kes teab, mis võib juhtuda jälle. Et oransi mootorit me hakkame kokku panema, et paneme selle enne kokku ära, teeme nii-öelda rahaks selle, keegi saab ära osta. Kui hull mõlu, ma lasti läheb mul DM-ides, siis vaatame. Või läheb autodiileris ülesse, üks oksjoni tegema äkki üldse. Ma panin pakkumine võidab, ma ei tea. Ma ei kujuta ette. Keegi üldse tahab seda. Ma äkki arvan, et see on hästi äge auto. Keegi tahagi pärast. Ja ma ei ole autot üldse lähemalt vaadanud. Noh, me näeme juba siin, et siin on mingit rets tulet, mingi tuuning on tehtud, klaas on ära võetud. Ma ei ole ise ka väga sisse vaadanud, Magnus. Mis sa näed seal? Irpi shifter. Jee, selle me võtame ära. See läheb kui oransi. Me võtame nagu... Kõik Karel võtab head jupid ära ja teeb stock Nissani. Paspaari on vaja huvita mulle või? Võtame ära või? Siin on samasugune armatuur nagu su valib sellele oransile või? On jah, samat värvi. Hele sisu on. Ukse ja musti kõle nagu. Ei ole jah. No siin on ka kemüüsetatud. See on olnud automaatkastiga auto, vaata piduripedaali. Ja keevitatud on siduripedaali, vaata see kardaani tullel on ka ümber keevitatud. Jah, see kastri kohta on kõik. Obuse see ka sul.
Mustang? Kuule, see on mingi vihje või? Võist nüüd punase Mustangi arvust mu. Näed, pagasnikus on ventilaatorid, talad, siin on veel ägedad summutid. Me jätame selle ägedad summutid jälle. See pidi eriti hea tähelt tegema see summus. Usamehed räägivad. Ja eks ta natuke on siuke mõlkis, kolkis ja ütlen ausalt, põhja alla pole vaadanud. Ei tea, mis üllatused seal mind ootavad. Aga täna alustame mootori peale panemist, vaatame, kas me jõuame kastiga otsa panna ja kas me jõuame pauku teha või jõua. Magnus valib endale sealt Wobla riiulist sobivad töökindad. Need on meile kingitud nüüd siin terve aasta jagu. Me tegelikult ei, need lastakse enne peeneks, kui hooaeg kätte saab ilmselt need otsada vaja nii palju ehitada. Nii et Mechanic Worksi kindaid hakkate te rohkem nägema. Pandeera, seal on vanad kulund, ei taha võtta uusi veel. Ei, ma veel järgmine kord. Siis peale seda mootorit. Siis kui on puhast töö hakata. Jah. No, kuidas läheb? No näe, mootor on peal. Mootor on peal, kast on küljes, siduripedaal töötab. Kaitsme kart oli puudu, nagu ei olnud eksisteerinud, ei olnud selle autoga kasas. Üllatus, ega ma ei tea, neid väga lihtne leida ilmselt ei ole, aga meil, kes mäletab eelmistest episoodidest, kui me panime rantsi käima, oli meil neil kaks tükki ja tegelikult need olid mõlemad terved, aga üks oli natuke oksiidne. Aga vähemalt on ta olemas ja me saame vaadata, kas ta töötab. Sellepärast eelmine kord me saame teada, et see ei olnud selle kaitsmabloki viga, vaid mass oli puudu. Ja. Nagu see näiteks, mida sa vaatad selle. See mass on puudu. Aju mass oli eelmine kord puudu. Aga ühe Nissani peab veel ostma ikkagi tulevikus, sellepärast, et polte on puudu. Ja polte peaks see Nissan ka. Noh, seda meestelt. See on kaevanud pool päeva siin polte. Polte mitte nii lihtsalt ostma, et ühe Nissan vehitama driftikaks, siis jääb nagu polte üle. Et meil hakkab varu hakkab otsa saama poltidest, et ei ole panna enam õigeid polte õigete kohtade peale. Ei ole, jah. Ei ole, jah. Jääb panemate. Kaks tükki. Pane kuuskant või pane vaagi või pane midagi muud. Siis kui keegi lahti saab, see ei lähe siin. Keegi lahti saab võtma, aga saab kiruda hakata. Kurat, need poldi pead kõik erinevad peavad olema. One eternity later. Ja täna siis panin aju külge ja aju massi külge, mis on oluline. Mis eelmurt tegemata jäi, siis ma leidsin aku siit nurgast. Vaatame, kas teeb midagi. Ma ei saaks voolugi on. Oh. Kuula, mine kuula, see on ilus hääl. Pomm on siin. Kui piiksub, see tähendab juba, et nagu pool võitu võiks olla. Nii, vaatame kas siis. Kas, kui ma süüdjad keelan, kas tuleb ka pilt ette? Püha! 12 volti näitab, näed, isegi kellad tuleb, vilet põlevad. See pill on sõitud läbi 149,957. Aga mida siis miili võitab, jah? See miilid on need, jah? Vanub startid ka, kas käib ringi ka tõesti või? Nain! Oot, äkki peab pildut võitama. Ei. Ära hakka, näe. Meie massi ei ole kuskugi. Õni on ka kuume. Aga mis siis põliseb? Kütsupump või? Aga üli pole ka see siin. Juhal tänatud, et käima ei läinud. Vaatame, üks ruuki, mis tegi võib teha isegi 10-aastas pluss kogemusega mekaanik. See on see, kui sa teed nii pikka ajaliselt neid asju ja siis kuredi excitement on nii suur, et paneme kohe võtit. Õli tuleb mootorisse panna, muidu saad uuesti mootorit remontida. Niimoodi, et lahendame ühe probleemi ära. Aga probleem on see, et ikkagi miks ta starteri ei võtta. Kuna see on automaat käigukastiga auto olnud, siis ma oletan, äkki ta aju on kodeerimata ja ta tahab siduripedaali andurit saada või midagi. Ja nüüd me jõuame selle imeliku juhtmeni, mida meile mõtlesime. Äkki see ongi see plus või miinuse vastu paned, et ta reguleerib ära selle, et ta saab aru, et aha, mingi käik pandi sisse või midagi. Äkki saab käima panna.
Teise variandina me saame võtta oranssi küljest aju ära, mis tegelikult on vist Panderas auto küljes üldse. Ja siis see aju on nagu ma tean, et seal on kõik asjad maha kirjutatud Villeri poolt race tunis, siis me teame, et selle aju peab see auto kindlalt käima minema. Aga enne paneme õli sisse. Punn on ikka alve. Ma ei tea. Vaatame, kus hakkab lõdisemalt või hakka. Natuke pusimist, natuke vaatamist, mis siin tehtud on. Me jõudsime selle juhtmeni tagasi, mis on imelik. Ja kui sa vaatab, kuhu see juhatub, siis tuletub täpselt plusklemini. Ja kui sa julged selle plusklemi peale panna, siis ta teeb. Ma süüdeti ja sees. Ma süüdi sisse. See on kahe mehe töö, on see auto käima panna. Ei ole, ei ole. Nii. Aga võiti ega maha. Kus sa võitme või? Taskusse juba? Ei, katusele. Kui sa starterit võitud, siis juhtu midagi. No sa ei saa võjutada starterit. Võim on minu käes, näe. Siit käib auto starteri peale käima. Korraks on vaja panna, kui käima on vaja panna. Nii, aga ma panen, ma ajasin õli suure üles, ma panen selle pihusti ka taha. Vaatame, kas ta hakkab kütus ka korra välja. See kütusepunk on töötud. Nii, mina teen klõpsu. Few moments later. Mis see on? Kas Nissani mees tunneb ära? Need on parem vasak on erinevad. Need on nuka andurid. See on bank 2 siis vasakpoolne. Ja vai vigurit. Kui see ei tööta, siis ei tööta ka automootor. Me oleme siin juba kõike proovinud need. Õhulugejad panime külge. Lisavoolu vedasime. Magnus tuli hakkas mõõtma siin kütusepumba releesid. Siis käisime Panderas autos, varastasime oranssi aju ära, kus on kõik immod maha kirjutatud. Siis Karl jäi sinna kinni, pantvangi. Panderas auto lihtsalt võts Karli endale. Uksed on kinni ja väljas on 20 meil graadi külma. Siis ma päästoperatsioon oli päästke Karl. Saame Karli kätte, see maju kätte. Ikka ei käinud. Ja siis me lõpuks jõudsime selleni. Nii, vaatame, ma olen keerab võtit nüüd. Oletad täältä, et kõrvaklapi mehed tõmmake klapid teemale kõrvast. See klutsi kiivalt. Üks mees jäi autosse vangi võtmid, olid mu käes, aga teiselt seest ega väljast kätte neid. See lasub pauguga käima. Eks süüde valem, turtsub siin natuke. Läheme autosaagaga edasi. Summuti keevitus, nagu alati on vaja keevitada, sellepärast mõlemad summuti sukad olid katki. Magnus keevitas ära, põgenes ära. Te olete küsinud, kus Magnus on. Tegelikult on olemas garaasis. Ta ei taha oma nägu näidata kamera ette, ma ei tea. Ta mingi pahandusega hakkama saanud. Eks ta ise räägib ja võibolla näeb teda veel kuskilgi YouTube avarustes. Mingi otsige ülesse. Varsti. Nii, aga siin on mingid sellised vägevad sumpsid. Need pidid maailma paremat VQ häält tegema. Eks me nüüd näe. Natuke jahtub, viskame slummuti alla. Mis siin täna päevakorra punktid veel oli, oli see, et radikas sai ette ja ventikad said külge ja siin oli juhtme häk tehtud, siis Karl tegi, vaatas neid skeeme ja tegime siia uued juhtme otsad, sellepärast siin oli kõik peki keeratud. Ma ei tea, miks nad olid selle stokki ahelast välja võtnud selle, nagu ma ei tea, nagu otse oleks pannud juhtmed sinna aku peale. See selleks. Silla poldid käisin kõik üle, käigukasti õli panin sisse, seal ei olnud tilkagi õli. Ja radikas nees, vedelik on sees. Martin tuli ka tagasi, ta ei olnud nendki. Ei ole, sa olid seal Berliini maal. Tahad näidata oma seda Berliini saaki või? Näitid korra või? Tõi samasuguse endale. Tegelikult tea, vaatame, teeme mingi eraldi episoodis sellest või räägime mujal kuskiga. Võibolla. Aga igal juhul nüüd paame sumpsi alla. Ja siis me saame kuuleta, mis häält see mootor teeb, kas ta töötab ilusti ja me saame välja ajada ja soojaks ajada. See on välja see torm. Martin tahab oma rajale minna. Ma ei tea, kas ma julgen. Nagu te nägite, siis mu bemm oli täiesti katki ja nüüd ta on jälle korras. Jah, sõidab hästi. Nüüd ühekorra tahtis põlema minna. Mingi aju mask kadus ära või aju plus läks põhja plaadi külge läbi ülianduri. Huvitav juhus. Aga ma ei tea, kui selles mõttes, et nukke pushimine on, kas peaks kuhu rääle minemis homme. Oranssi alt on vaja naelrehvid ära võtta veel siis.
Te ideed jõuaks vist. Aga sul on oma terve päev, tuled hommikul kuu ajal siia, hakkad valmistuma ette. Aa, pidurid ei ole, piduri ütleks toru, ma tean. Ma tulen lõuna ajal. No vaatame, kaugele jõuame, kas lähme rajale või lähe, kas teeme test in tune ka või ei tee. Kuulake seda veeku häält nüüd, kas läheb käima, mis häält üldse teeb? Saad ka välja tulnud teha. Ma võin proovida, kas üldse sõidab, ma ei tea. Mul on seal üli kas. Või lükkame tagasi, äkki läheb käik siis. Kes tegi? Mida tegi? Kes tegi, mida tegi? Ei tea. Mis paupu teeb reistuuni mees, tead või? Reistuuni mees. Valel ajal tehakse süüdet. Siis kütus pauk lendab õhku summutus. On valet või? Ma arvan küll, jah. Awesome mate! Seal saab, vasakul pool saab jumal lihtsalt panna küünla, nii-öelda piibu või need süütepooli juhtmed valesti. Seal ei ole nagu loogikaga, ei tohi vaadata seda, seal on mingi imelik asi tehtud. Hardbine loogika järgi, aga loogika teeb pauku. Nii et kes tahab kõik, et VQ pauku teeks, vahetage viimased kaks omavahel ära. Aga see ei ole väga tervislik ja väga kaugestev. Aga muidu oli hääl ilus ju. Tegelikult jah. Aga paugud olid jõhkrad. Valel ajal süüdati. Tundub, et töötab nagu, aga mul ei ole kliimaruppe siin, ma ei saa soojaga lasta tuppa ja ülirõhu kell ei tööta, aga muidu tundub, et töötab. Aitäh, nii ka. On vahe vä? Tundub, et on vahe, vaata, see maitse asi, vaata, helivärk on nagu kõigil erinev. Ma arvan, et täitsa mahe on, ei ole seda veeku plärinat ja pininat ja ei tea, mis ta koormusel teeb. Nii et esimene soojendamine on edukas, aga nüüd on vaja kliimanupud otsida, et vaata, seal ongi sooja tuleb, kus ventikad lähevad tööle, kas need juhtmed said õieti selle. Vahtige neid summuti otsasid. Ma ei hakka seda fistpumpi tegemagi selles mõttes, et see on kindel, et siin läheb kaks rusikat sisse. Ja mehed piiksutavad ja teevad seal elektriasju. Mina elektriasjades tugev ei ole. Ma oskan neid juppe otsida. Mis siin autol veel puudu oli? Nii, kliimablokk. See, nupupaneel on puudu. Leidsin oma varvutest ühe. Käigukongi nupp. Kuna ma võtsin arpi sihvuder edasid, siis saaks originaal siia. Siis ma leidsin ühe kojamehe. Kojamehed on mõlemad puudu. See on nagu minu reiska arvat. Ühe kojamehega. Vaata, ma näitan võrdlust. Nagu täpselt ongi üks sama auto peaga. Kojamehe järgi. Okei, siin on veel väga palju sarnaseid tükke. Ja tuli saadi põlema seal üks Angelize, see ka. Pistik oli lahti, easy fix. Aga ventikate juhtmetega on see mingi räts niimoodi, et me ei saa aru, mis siin täpselt on. Et see on jää tööle, auto läheb keema minna. Aga salongi kuuma puhub. Ja nagu kes aru juba saanud on, siis see auto ei lähe tänavale tagasi. Ta ei ole Eesti registris, aga kõik dokumentid ja asjad on olemas. Aga ta on too far, too gone. Et seda tänava illegaalseks teha, ma arvan, et läheks liiga palju raha. Esiteks on siit sisu kõik välja visatud. Seda kõike kokku osta on keeruline, nagu ma oranji pealt tean. Aga muidu selles mõttes tooriku mõistes. Ma hakkasin juba vaatama siukse pilguga seda. Magnus naerab selle ainult. Et kurad, äkki peaks selle endale jätma oranji maha müüma. Ma ei tea, ma pean mõtlema selle peale. Kas see on nagu hea plaan või? See on nagu siledam, aga ta on kriipse krapse täis, aga mõlk on vähem. Must värv on ilusam, kuigi ta ei ole must olnud, tundub. Ta on ikkagi värvitud ja väga naljakalt värvitud, keegi ei ole viitsinud liistugi siit ära võtta. Aga päspäär on olemas, sumps on äge, koil on all siin, ei peaks võibolla oranjile kõike tükki ümber sõstma. Jah, mis arvate? Ei võtta kaitsevalt, siin külje peal. On hea plaan, jah?
Mitä sa tahad? Mees seletas. Võtame siit mootori maa, paneme rantsi peale, teeme sellest hoopis uue drifti auto. Okei. Okei. Kurat, see oli liiga lihtne. Orants on ikkagi jälle ajalooga pill, ta on ikkagi sentimentaalse väärtusega mulle, temaga on võidetud. Mitmeid karikaid ja Eesti street klassi teine hõbe nii-öelda. Ei kuule, need piiksutavad seal. Last piiksutavad, äkki piiksutavad mingi valemi välja, mis saavad aru, mis seal tehtud on. Few moments later. Noh, diagnostikud, rääkige lugu uuesti. Milles viga on siis? Näita seda paharit jälle. Üks paharitist on see, et siin on üks seile puudu niimoodi. See on puudu, jah. No aga sa ei peagi teadma, kas kõik kaitsmepesad peavad käima, siin on veel üks puudu tegelikult. Siin on tõikoht lihtsalt. Äkki sa hakkab veel midagi tööle? Lisaks on see, et see suur kaitse, mis on. Siin oli kaitse läbi ka veel. Oli või? Jah, me vaatasime kaks tükkere. Aaa, nii et kaitsmed olid läbi ja juhtmed... Juhtmed olid valesti, jah. Natuke jah, mida saasti. No lihtsad asjad, aga noh, jah, silmaga ei näe tavaliselt, et kaitsmed läbi on. Noh, sa ei ütle ka, et mitu tükki seal pesas peab olema. Jah. Aga näed, korras on, käisime väljas, ventilaator töötab, nüüd keema ei lähe, nüüd saab pähe anda. One eternity later. Kuule, mis siin nüüd juhtus vahepeal? Käisin kodus, öösel mõtlesin ja siis tuleb mõtted teoks teha. Ma ei suutnud otsustada, et ühed mehed istutasid mulle selle seemne sinna pähe ja siis ma hakkasin mõtlema selle peale, et kumb siis parem nagu tuleviku vaates oleks, kas orants või see. Ja kui nagu te juules olevad pildist saate aru, siis see stock mootor läheb stock orantsi peale ja ma jätan musta hoopis endale siis. Legend läheb müüki hoopis. Ega nende kerede vahe on nagu gramm, võibolla on must parem. Roostete on neil mõlemal nagu sama palju, aga must on natuke siledama kerega, siin on vähem mõlke ja mulle meeldib must värv rohkem. Sellepärast orantsi tükke on raske leida, kui sa tahad mingit uksi näiteks saada või midagi, siis peab värvima ja selles mõttes oleks nagu lihtsam. Ja siin töötavad ka elektriaktad, ma vaatasin, ja elektripeeglid. Summuti oli siin hea all juba. Siin on koolid all, mis ma tahtsin muidu ära võtta ja tagasilda võibolla vahetada. Siis lihtsam on vahetada mootor, kui kõik need ülejäänd asjad eraldi ümber tõsta. Nii et me tegeleme siin lollustega. Üks päev peale, teine päev maha. Pidulik hetk, teist korda, ma panen selle peale, skate pouk. Kuule, siin on USA aku isegi veel peal. Ja näete? Natuke nokkimist veel stangega, tulesid ei jõudnud, nipet näpet üle vaadata, soojaks lasta ja ta ongi käru peal. Et minna teha väiksed testid ja kes teab, võibolla siis minu jaoks jäävad need viimased sõidud selle autoga. Mingis mõttes kurb, mingis mõttes tore ju. Ta on nii kaua seisnud, et lõpuks saab eluvaimu sisse ja keegi saab seda siht otsaliselt kasutada. Tähendab, me ei tea, kuhu me lähme, aga kuhugi me lähme igal juhul. Martin paib komu pemmi valmis, selle on pärast tuppa. Siin on vaja mingid asjad veel ümber tõsta orantsist. Tiiva võtan küljest ära, tiiba küll ei anna, see on väga tiibrist. Mul on mustala vaja, oleme värvi kokku. Mis on BMW? Mis vaevab BMW? Ref oli, tõin 0,5 pariga, käisin neli sõitmas. Esiref. Aga sõitis. BMW on, ma ei julge ära sõnud, aga korras.
See nii libe oli. Siuke andesteer oli, et ma ehmatasin ise ka ära, mis juhtus. Mina tõmmasin välja ilusti. Yeah. Läks lokki ja rattad blokki ja siis ei keera, kui rattad blokkis on. Ja mul on ees on green maxid, mis on need tristi võistlusrefid. Ja taga on nagu maailma paremad, mis on need, nagu need titte piigid. Need on üli hea pidamusega. Mul on vastupidi. Mul on nina paigas, ja, aga mul ei kiirenda järgi nüüd. Yeah. Et tal on auto kiirem selle tõttu, aga tal raskem sõita. Vaatasin kapoti jälle, õli pole välja visand, keema pole veel läinud. Esimese kolme ringi peale õlisurve on ka tühikäigul kuumas, kas kaks parri. Ja seal pöördega viskab ilusti 4-8. Nii et tundub, et mootori remont õnnestus. Super. Nii et nüüd tuleb lasta vä? No nii, rajapäev on läbi, aitab küll tänaseks, päris külm ja krõbe on. Oleme leidnud üles Kuusalu terminaali, kust võtsime pelmentkuusid ja väikest kakaopoissi. No vaatame autole sõjaarme ka vä. Neid tuli usinalt juurde. Koksisime nagu jõulumunasid 11 igalt poolt. Või need pühade munad. Vaata seda ustna. Siin küll nii palju triipe enne ei olnud. MT Shop on... Tahetakse maha nühkida siit auto pealt. Ja üks kõige suurem kolakas oli siin ette. Et sain ikkagi stange ja selle kõike puruks. Jumal tänatud, et tulesid ette ei pannud. Muidu oleks selle küll kilduteks saanud. Aga võt, sellised seiklused sellises episoodis. Ja ma ei tea, autodealer.ee-st võite seda ilutust nüüd müügis näha. Link on all. Minge vaadake. Vastake ära. Testitud, tuunitud. Ma veel võtan taga tiiva ära, seda ei saa, see läheb mul teisele autole. Ma võtan siit mõned asja ära, teen pildid sellest staatusest nii nagu ta müüki läheb, siis teen värsked pildid, siis näete, mõjuka ta on. Et ajalugu on selle autol ikkagi äge, keegi saab seda ajalugu jätkata selle autoga, kas talvel või suvel juba streetklassi drifti või mina ei tea, läheb ringrada sõitma, võimalusi on palju, toorik on äkki hea ja aus. Nii et ostke ära, pange like, subscribe, kommenteerge. Ja näeme juba uutu tegemist.